Onorá zodi yián hoitó sodde óile, ARSAr moujudgir mazé, ARSA táibo de hálotor mazé, añárattí Arkanor zominor mazé zana forer. ARSA asé de óile, añára Arkanor zominor mazé zaiyóre larái nogoríyum. En hoódde óile, onorá, wallahil azim, aññí zedún Ruáingga koum asé, bekkúnoré aññí gowá banaiyóre hoóidde, wallah, Allar kosóm háiyore hoóidde, onorá sirif 50 manúic Arkanor bordaror mazé aiyóre théng do, añára cót cót ziín niki ARSAr manúic, Al Yakinor manúic así, onoráre, onorár kurbaniré, onorár eklásoré saiyóre añára nili zaiyum, onorá aiyóre larái goró goi. Zodi yián no faro de óile, Allar waste onorá, Allar waste onorá zobanoré bon rakó. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتيهم أمر الله وهم على ذلك. Mui Abu Ammar Jununi, mor fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyum uggúa lamba thaim baade. Acá gorómor onorá mor boyanoré bicí diyanor sáte fúniba. Ar becá bicí mouzu ókkol asé, thaim lamba ónor zoriya hotá bicí zomi giyói. Ar yiánor zoriya acá gorómor onorá tamám hotáre diyanor sáte fúniba. Sobse foóila mui 25 Agost 2017 mazé zibá híjorot gorá giyé híbar mutaalek hoóim. 2017 25 Agostor mazé zibá híjorot gorá giyé, ibá híjorot becá bicí maincé noóileyo kessú maincé hoóde, ibá ARSAr zoriya hoóde híjorot ówa foijjé, híjorot gorá foijjé. Mui yián onoráre kúb cúndor gorí zanai dito somor. Híjorot ibá zibá niki 25 Agostor mazé gorá giyé, ibá óilde becá bicí foóila lóti añárár matár mazé gúredde híjorot. Ibá añárattí 25 Agostor mazé Allar hókum accíl, yá gorá giyé 25 Agostor mazé. Lekin yián onorá zaniló, añáráre maribálla, añáráre cikar goríbálla, añáráre zulúm gorát accíl de, ar zulúm becá bicí goríyoré añáráre niyalaibálla, ítara becá bicí age lóti toiyari gorí accíl. Borma zalim goborment iye edin toiyari goijjé de noó, bolke ibá bosóra bosóri age lóti, mac mac age lóti ibá toiyari goijjíl de. Toi yiánor mazé añárár házar házar fuaindótti zodi 25 Agostor mazé zodi ítararé sína lagai diyóre zodi muúntu mukabela goríyoré zodi añára híjorot nogoittám bóliyoré óit fare de hálot aró bura óito, aró boóut dhoilla óito. Ar añára Ruáingga koume zibá niki Ruáingga bóli hoiyóre sinno di faijjí, ibáye sinno di nofaittám. Allah subhanahu wa taalar rahámot, Allar hókum, ar añár juwan ókkolor becá bicí kurbanir zoriya ibá aijja yiánor, yián notija neillé de fura duniyar mazé Ruáingga koumoré Ruáingga koum bóli hoiyóre sinno faiyé, sinno loiyé, ar Ruáingga koum bóli hoiyóre mata giyé, ar añáráre yad gorá giyé. Ar yiáno onoráre zanai dito somor, zibá niki 25 Agostor híjorot óiye, ibár mazé boóut maincé yiáno hoóde, ARSAttí hoóde honó cóhid noó. Yián onorár zetará niki yián hoó ítarar golot báf, golot hotá. Añárár cót cót fuain cóhid óiye, alhamdulillah, in tamám cuhada ókkol, índila oinno zedún niki Ruáingga koum cóhid óiye, bekkúnoré añár torfóttu salam. Yárbaade aññí ó maincór óre bicí taajjubi gorí, ze manúice niki hoóde ARSAr zoriya hoóde 10,000 maincór, yá eto eto házar maincór hoóde jan hoóde zaya óiye. La hawla wala quwwata illa billah. Muminor jan hoóde ín honódin zaya noó. Mumin ín hár hálotor mazé kamiyab, hár hálotor mazé ítara ziyata, hár hálotor mazé ítara najeh. Allah subhanahu wa taala formadde, والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا. Ítara zetará niki Allar rastar mazé híjorot goijjé, Allar rastar mazé híjorot goríyoré kotol óiye yáto mar háiye, Allah subhanahu wa taala ítararé becá bicí rizik ókkol ítararé farawanir sáte wafer gorí diyé, Allah subhanahu wa taala beca beci bála rizik doinna. Ar yá baade arekkán hotá yián fúnilo, onora zanilo, mumin hoóde íba kuforor monti, zulumor monti zodi ítara cóhid, mar háiye de óile, kotol óiye de óile, hár halotor mazé ítara cuhadar bútore, ítara am maincór bútore no. Yar baade bekuf ókkol, zetará niki obuz ókkol asé, ítara hoóde hoóde ítara zaya óiye. Zaya keéngori óibo? Allah subhanahu wa taala formadde, hár halotor mazé mumin hoóde íba de hoóde kotol on kuforor monti, yián hí sobse boro kamiyabi. Sobse boro kamiyabi óilde kuforor monti, mucrikor monti sina lagai diyóre ítara nizor janore kurban goijjé, janore ítara fida goijjé, yián ítarar boro kamiyabi. Toi añí e maincóre inor beca beci malamot gorír, ze manúic niki fora likká yó asé, eçe kessú obuzó asé, hoóde ítarar jan zaya óiye. Abadan, ítarar jan zaya no, ítara Allah subhanahu wa taalar ere beca beci ala darajator mazé faiz ói giyói. Yá baade hoóde hijrot hoóde bolazuri gorá foijjé. Hijrot íba kamiyab hijrot, yián onora zani loiyó. Hondila hijrot hoilé yar agottú yó beca beci hijrot ókkol gorá giyé. 1942 lóti hijrot ókkol gorát accíl. Hijrot gorónor fore Bangladecór zominor mazé muhajirin beci accíl. Ar yián onora kúb bála gorí hoói faro de, zedún muhajir ókkol accíl kemor mazé, ítara hondila dukkót zindigi ókkol goijjé. Letrinor gotoror faní ókkol, ítara ganda ganda faní ókkol háiye, oinno oinno hána ítarattú no accíl, índila índila duk ókkol faiyé. Lekin 25 Agost 2017-or zibá niki hijrot asé, íba mukawama goríyore, mukabela goríyore hijrot goijjé de. Ei íbar hijrotor borkotor mazé Allah subhanahu wa taala formai de, "ليرزقنهم الله رزقا حسنا." Allah ye ítarare rizikor farawani gorí di félaiye. Allah subhanahu wa taala ítara idún rizik diye de, ítara kiyólla sina lagai diyore, kurbani diyore, janor kurbani diyore, Arkanor zominor mazé nizor adoijja janore kurbani goríyore, lou félaiyore ítara hijrot goijjé. Ótolla buli Allah subhanahu wa taala ítarar hijrotore kobul goríyore, kemor mazé edún rizik diye de, aijja onora bekkúne zano, hár etebare zeto dóilla rizik ókkol asé, ítara rizikottí Allah ye ítarare malamal goijjé. Toi ar añí acá gorír, ze añár muhajir báiyain zin niki kemor mazé asó, Allah ye zindila hijrot gorá báiye, indila hijrotore kamiyab goríba, hijrotore kamiyab goríyore eçe toiyari goríba, toiyari gorónor fore Arkanor zominor mazé aiyore ar motto lorai goríballa toiyari goríba. Yá baade e hotá ánor zikir goríyum, ar kessú maincé hoóde, hoóde ARSAr zoriya hoóde Arkanor zomin hoóde háli ói giyói, Arkanor zomin hoóde eri di féla foijjé, añára hoóde borbad ói giyói goi, añárar gór hoóde zaya ói giyói goi, añárar dóngco ói giyói goi, añárar malfottor ói giyói goi. No honodin, yián mone raikkó, ARSAr kurbanir zoriya, ARSAr kurbanir zoriya, ze niki uiye háiye, uiye hái de endilla gorí hái felail de, Arkanor zominore, Arkanor gór ókkolore, Arkanor bíça ókkolore, hé zomin inore ar motto noiya bafe, ar bunyanum marsus, asuli zibá niki Islami torika loiyore, Allar Rosulor hukumor mozin zibá niki buniyad dhála asé, híba ARSAr jowan ókkolore, onorar fuainde, Arkanor zominottú uiththé de, jowan ókkole yián buniyad dháille de. Incá Allah taala, Allah subhanahu wa taala e kurbani inor zoriya Arkanor zominor mazé, incá Allah, Allah subhanahu wa taala hár halotor mazé añárare añárar hókore dibo, aiyér de nosole, incá Allah, inottú faida faibo. Yián zoruri no de, nosol ibá zibá asé, ibáye faida fon zoruri no. Walakin, incá Allah, Rohingya koum zibá niki duniyattú mithi zaito sail, duniyar mazé nam honikka loinna no accíl, e ARSAr kurbanir zoriya, ARSAr jowan ókkolor kurbanir zoriya, fura duniyaye, fura Yurop Amerikaye Rohingya koumor namore sinne, e zalem military tar zubanor mazé honodin Rohingyar nam nuçito, aijja hár hotá hotár mazé Rohingya, Rohingya uçé. Aijja zodi ítattú zola no óito, aijja íte Yurop Amerikar mazé aiyóre, Salamoti Kaunsilor mazé aiyóre, añáre maijjé de, añáre maijjé de, hone maijjé de, hode ARSAye maijjé de. En no hoito, añáre maijjé de, añáre maijjé de, hone maijjé de, Rohingyaye maijjé de. Aijja tar zubanottú Rohingyaye maijjé buli hoiyóre, tar zubane ekrar goijjé. Ótolla buliyóre, alhamdulillah, mara hode ibá híndilla ciz, marar nise, Marilé tuáñr hók tuñí faiba de, no mariyóre tuñí zodi zindigi bór political kélo de óile, honódin tuáñr hók tuñí no faiba. Kiyólla Allar Rosúle mariyóre nizor hók loiyé, ótolla bóliyóre añárattú yó, añárattú yó ódode, híndilla goríyóre añárattú añárar hókore mariyóre luwa foribó. Kiyólla añára politic bekkún kélai saiyí, table talk bekkún kélai saiyí, lekin honókkanor mazé aijja tok faida no fai. E zalem militariye honódin añárar hók añáráre no dibó. Aijja zettót mazé añára maijjí, te añárar nam guzori guzori lor Ruáingga buli hoiyóre. Toi ótolla bóliyóre, alhamdulillah, Ruáingga koumor nosol, e ziín niki ARSAr mazé bacinda ókkol, Ruáingga koumor jowan ókkol, Ruáingga koumor fuain ókkol, alem ókkol, bañl ókkol, awam ókkol, mastor ókkol, daktor ókkol, ziín niki ARSAr fúañti miliyóre lorai goijjé, híinor kurbanir zoriya Allah subhanahu wa taala aijja añárar sinno fura duniyar mazé goráiye, alhamdulillah. Yá baade aññí yían zanaitó saiyum, kessú maincé hoóde tonzim ókkol aró accíl de noní, oinno oinno tonzim ókkol accíl, lorai goré de tonzim. Yá baade iín tóunor fore yó hoóde ARSA hoiyóre uggúa, Al Yakin buli hoiyóre uggúa kiyólla bana giyé. Toi mor báiyain, yían onorá zani loiyó, aijja ziín niki yar age tonzim ókkol accíl, ítara zodi 35 bosór lóti zibá zodi ítarattú hók ada gorón accíl, e hók zodi tará ada goittó, aijja ARSA banan zoruri no accíl. ARSA banan no foittó. Aijja zodi tará mukabela bolla tíyaitó, aijja mukawama goríbolla tíyaitó, aijja zodi tará añárattú boro boro gón laibó, boro boro théng laibó, boro boro gaçí laibó, boro boro lorai goríbar saman laibó, héng hoón hoiyóre 35 bosór zibá zaya gorí félaiyé, híba zodi tará no goittó, tará zodi ziyán asé yían loiyóre, Allar Rosúle zendilla niki babe kolil loiyóre, gura saman loi, hom saman loiyóre, zibá niki killot saman loiyóre, asbab loiyóre laimmé, híndilla gorí zodi tará yó lamitó buliyóre, aijja hálot aró dhoilla óito, aijja Ruáingga koumor matá surhurú óito, aijja Ruáingga koumor matá bulóndo óito, aijja añárattú e hálot saá no foittó, aijja ze hoctó niki, aijja ARSAttú zoñle zoñle, zendilla niki mura muraiye tulá forer, híndilla tulá no foittó, aró becá becí asáni ói zaitói, uggúa iín añára mirasor mazé lorai faiyí de, híndilla ói zaitói. Bolke tará cúhrotolla ók, ya ziyán ziyánolla ók, Allaye hoi fare, tará hoi fare, tará woktóre zaya gorí félaiyé, ziyánor zoriya añárattú edún hoctó ór. Ar yá baade aññí yíano zanaitó saidde, ítarar nakam polisir zoriya aijja honó taráttu saman no accíl de no, saman becá becí accíl. Aijja taráttu kamandar no accíl de no, bicí bála bála bahádur kamandar ókkol accíl. Samanore, e Ruáingga koumor amanotore tará zaya gorí félaiyé kessúye, ar kessúye bisi félaiyé, ar kessúye boóut dhoilla gorí félaiyé. Endilla endilla ziín niki jowan bahádur kamandar ókkol accíl, e kamandar ókkol ekkuare taráttu mayus óiyore, naummid óiyore, tará nizor fuaindór, bou fuaindór ikká luthi zaiyóre zindigi gorá cúru diyé. Aijja tarár boc 45 zettór mazé tajawuz gorí félaiyé, 45 zettór mazé boc 45or uore giyé goi, tará hoóde ar añára ki, ar ki añára lorai goríyum, añárar de boc nái lorai goríbolla. En hoiyóre tará góror mazé kinara kocí ektiyar gorí félaiyé. Iín hár zoriya, iín tonzimor zimmadaror zoriya, tonzimor amiror zoriya, tonzimor kamandar ókkolor zoriya, tonzimor boro boro ziín niki sorforost ókkol accíl iínor zoriya. Yíanolla buliyóre aññí yíano zanaitó sair, onorá sorforost ókkol, zimmadar ókkol, ziín niki aijja 35 bosór, 30 bosór fán zuñri duñri táikko, asbab tuwai táikko, mulúkottí, decór e matátti e o matá fán zai zaiyóre boro boro lidar ókkol milat táikko, hoóde tarátti hoóde kessú hásil gorí fariyum. Lekin 35 bosór fán tuáñra honó cis hásil gorí nofaró, honókkan cis nofó. Toi kiyólla buliyóre, tuáñra asóli hádaf zibá asé íbattí lori giyó goi ótolla buliyóre. Ótolla buli aññí ziín niki tonzimor boro boro sorforost ókkol asó, sorforost ala ókkol asó, taráre aññí yián mukáteb gorí hoóidde, lorair giya óilde ki hom adot loiyóre, zodi bicí adot nofódde óile, edad bicí gorí nofaródde óile, zeddúr asé iín loiyóre tuñí asbab tuwa de ziyánor mazé moidan asé, moidanor mazé lami aái zaa foribó. Ziyánor mazé asbab tuwailé, tuwa, iín tí asbab neelé, zomin yíanor mazé tuñí lorai goittó laimmó de óile Allah subhanahu wa taala tuáñlla asbab muhaiya gorí dibó de. Ótolla buliyóre sorforost ókkolore hoóir, tuáñra ziín niki amir ókkol asé, tuáñra ziín zimmadar ókkol asé, híinore onorá zanai do, Juṭa juṭa onoráre ziín niki bus ókkol der, bus ín or mazé ar nuaiccó, 35 bosór fán aigiyó goi, 30 bosór fán aigiyó goi, ar dúkar mazé nuaiccó, lillah, Allar waste, onorá tarátti fusár lo, zodi tará zodi aijó toiyar asé dé óile, wallahil azim, yián aññí Abu Ammaror wada, onorá aiyóre añárar fúañti taawunor sáñte gólogai. Añára onoráre taawunor sáñte gólaiyum eçé, añárar fúañti aiyóre miliyóre larái gorógai. Onorá índala nosoó dé óile, onorá hoódde añára háliga larái goríyum dé, índala hoódde óile onorá háliga aiyóre larái goró, é halotor mazé añára taawun goríyum. Yá bade arekkán hotá, onorá zodi yián hoitó soódde óile, hodé añárattí hodé ARSAr moujudgir mazé, ARSA táibo dé hálotor mazé añárattí Arkanor zominor mazé zana forer. Añárattí gom nolage ARSAre. Otolla ARSA asé dé óile añára Arkanor zominor mazé zaiyóre larái nogoríyum. Eén hoódde óile onorá, wallahil azim, aññí fura Ruáingga koumoré, 40 lak, 40 lakor uore zedún Ruáingga koum asé, bekkúnoré aññí gowá banaiyóre hoóidde, wallah, Allar kosóm háiyóre hoóidde, onorá sirif 50 50 manúic Arkanor bordaror mazé aiyóre théng do, añára cót cót ziín niki ARSAr manúic, Al Yakinor manúic así, onoráre, onorár kurbaniré, onorár eklásoré saiyóre añára nili zaiyum boi, onorá aiyóre larái gorógai. Zodi yián no faro dé óile, Allar waste onorá, Allar waste onorá zobanoré bon rakó. Juṭa ar dúka diya ibá bon gorí félo. Juṭa hoó, hotá hoó bon gorí félo. Dúkabazi gorá bon gorí félo. Koumoré juṭa bus diya bon gorí félo. Toi yá bade zobani dawa gorá, kagozi dawa gorá, iín onorá bekkún bon gorí félo. Ar sórforost ókkolóre aññí mukátib gorí hoóidde, sók kúliyóre onorá sóo hákikotoré ki, fúinna hotá loiyóre onorá giyan goijjó, fúinna hotá loiyóre onorá biccác nozaiyó, fúinna hotá loiyóre onorá hókum jari nogoijjó. Yá bade ar yiáno aññí hoitó saidde, onorá zodi razi asó dé óile, zedún tonzim asé, Arkanor zominor nam nodóriyoré hoóir, zeto dóilla tonzim larái goríbolla toiyar asó, onorá zodi soódde óile, ARSAye Arkanor zominor mazé Allar de Allar Rosúlor hókum mozin ítara larái gorénne, yián zodi onoráttu cók asé dé óile, aññí onoráre dawot dir, hár uggúa tonzimottí duwá duwá manúic aiyó, onorá añárar fúañti aiyóre eçé zoolor mazé thaim guzarógai, ek háfta tógai, 5 din tógai, aiyóre onorá soógai, keéngoríyoré añára larái gorídde, hár tonzimottí duwá duwá manúic aiyóre soógai, yá baade onorá itminan óiyoré nizor zimmadar ókkolóre, nizor sórforostor ókkolóre iín hóbor zanai faribá. Yián añárar torfótti kúla onoráre kúla dawot. Yar baade aññí duniyar mazé zedún niki Ruáingga juwan ókkol asó, bekkúnoré dawot dir, bahádur fuain ókkol asó, bekkúnoré dawot dir, zendilla niki onorá añár Arkanor zominolla hañda fura onorár dilor mazé asé, zola fura onorár dilor mazé asé, ze zulum ókkol zalem Borma goborment añárálloi goijjé, iínor onorár dilor mazé becá becí onoráttú fura ókkol asé, yíanolla bóli onoráre dawot dir, onorá aiyó, añárar fúañti juwain ógai, ARSAr fúañti juwain óiyoré, larái gorógai añárar fúañti aiyóre. Ar ziín niki gura fuain uçóddo asó, 15 bosór lóti onorá torbiyot do, karaṭa cíko, zeto dóilla onoráttú jismani torbiyot ókkol asé, iín goró, hár hálotor mazé añáráttú uggúa lamba long thaim añára e zalem Borma goborment militari loiyóre larái goríyum, añárar nosol fúrai zaiyum boi, añárar aibóde nosol íba larái goríbou, añárar íba fúrai zaibói, lekin añára din no din añárar hók loiyum, incá Allah taala. Ótolla bóliyoré aññí tamam Ruáingga juwan ókkolóre dawot dir, onorá aiyóre añárar fúañti juwain ógai. Yá baade aññí añárar furan komandar ókkol, ziín niki oinno oinno tonzimor mazé accíla, onorá becá becí azzú ókkol accíla, onoráttú aiyóre Arkanor zominor mazé larái goríbolla, onorár jisim zodi aijó fatol asé dé óile, onoráttú aijó muhábbot asé dé óile, rajaan Allar waste, onorá aiyóre ARSAr fúañti juwain óiyoré, ARSAre mocuwara dógai, ARSAr kiyadotor mazé aiyóre onorá nizor híssaré dhálogai. Yar baade aññí hoiyúm, duniyar mazé ziín niki politikal guruf ókkol asó, añárar Arkanor zominolla, Ruáingga koumolla politikalor, ítararé aññí sobse foóila yián hoiyúm de, onorá sobse foóila ittehad ó, onorá sobse foóila muttahid ó, onorá sobse foóila ekkán platformor mazé aiyó, zedún ektelaf ókkol gorór, ektelaf ínoré onorá eri di félo. Ar onorá direct, indirect zendilla ói fare, ARSA support goró. Kiyólla bóli hoói faróne, onorá yián zani lo, zon zone zedún politik gorór, zon zone hanoré kúliyoré buzí lo, zani lo. Onoráttú zibá niki Rohingya armi asé, iín 35 bosór age lóti banon accíl de. Onorá hámica tebel tok goríbolla, politik goríbolla báiffo, zibá néki asóli moksód asé, híba onorá foóra giyó goi. Aijja zettór mazé ARSA cókolor mazé onorár fuaindólla, onorár fuaindór hókolla, onorár maa bafor hókolla, Arkanor zominolla, onorálla, Islamolla, dórmolla bóliyoré ze tonzim, ze gurúp néki laimmé, hítarar soport goró, onorár wajib, Allar dóratti basi sódde óile onorá lami aiyó. Toi yótolla bóliyoré aññí bekkúnoré dawot dir, hár hálotor mazé onorá ARSAre soport goríba bóli.